Bagi sebagian peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang menyerang ayam adalah ngorok. Penyakit ngorok atau kronik respiratory disease atau disingkat CRD, dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam. Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ayam yang disebabkan bakteri sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernapas. Saat ayam bernapas, udara masuk melalui rongga hidung dan bulu getar bernama silia-silia yang ada pada rongga hidung akan menyaring partikel debu atau bibit penyakit yang ikut tercampur dan terbawa dalam udara. Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok dapat berbentuk kematian, pertumbuhan lambat dan produksi telur menurun, bahkan berhenti sama sekali, atau ayam mengalami kemandulan. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menjadi sumber penyakit bagi ayam lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kami akan membahas beberapa cara mengatasi ayam ngorok. Dengan menggunakan obat alami, cara mengobati ayam ngorok yang pertama adalah dengan bawang putih. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur, tapi bukan itu saja kegunaannya. Bawang putih juga bisa dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok dan pilek. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan. Dan anti radang akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Cara penggunaannya, pertama parut bawang putih, ambil sarinya, campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Berikan ramuan bawang putih pada ayam yang terkena pilek atau ngorok. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Cara mengobati ayam ngorok yang kedua adalah dengan belimbing wuluh. Selain untuk bahan masakan, belimbing wuluh juga terbukti dapat mengatasi ayam ngorok. Buah yang sering disebut belimbing sayur ini mengandung banyak vitamin seperti vitamin C, vitamin B, zat besi, serat hingga antioksidan yang sangat baik untuk mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaannya ialah: pertama, korok ayam menggunakan air hangat. Ambil 1 buah belimbing wuluh dan peras sarinya, lalu berikan pada ayam yang terkena pilek atau ngorok. Lakukan sehari sekali, pagi atau sore. Cara mengobati ayam ngorok yang ketiga adalah dengan buah mengkudu. Buah mengkudu memiliki karakter antibakteri, parasit, serta jamur yang dapat mengakibatkan penyakit kulit. Dalam buah mengkudu dapat menyembuhkan radang kulit hingga mengatasi ayam ngorok. Cara penggunaannya, pertama-tama ambil buah mengkudu yang sudah matang, cuci lalu iris tipis-tipis. Kemudian rebus hingga mendidih dan dinginkan. Lalu berikan pada ayam yang terkena pilek atau ngorok. Lakukan sekali sehari, pagi atau sore. Sebaiknya ayam jangan diberi makan dulu saat akan diberi mengkudu. Cara mengobati ayam ngorok yang keempat adalah dengan daun sirih. Daun sirih merupakan tanaman yang sudah menjadi bagian dari salah satu budaya Indonesia. Daun sirih juga terbukti sangat bermanfaat untuk mengatasi ayam ngorok karena mempunyai beberapa kandungan zat baik seperti minyak hati, silikaroren, asam nikotin, dan tiamin. Cara penggunaannya, ambil beberapa daun sirih dan cuci bersih lalu rebus dengan 1 gelas air bersih. Setelah mendidih, saring untuk memisahkan air dan daunnya. Kemudian campur air rebusan tadi dengan 1 perasan jeruk nipis. Berikan ramuan ini pada ayam yang terkena pilek atau ngorok. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Cara mengobati ayam ngorok yang terakhir adalah dengan jeruk nipis. Tidak hanya sering digunakan sebagai obat dan bahan masakan bagi manusia, jeruk nipis juga berkhasiat mengatasi ayam ngorok. Jeruk nipis sendiri mengandung flavonoid seperti pohon sirine dan naringin yang berguna untuk kesehatan ayam. Cara menggunakannya, pertama ambil jeruk nipis yang telah dicuci, lalu peras jeruk nipis.
Kemudian campur perasan jeruk nipis dengan kecap manis. Berikan ramuan ini pada ayam yang terkena pilek atau ngorok. Lakukan sekali sehari pagi atau sore. Selain memperhatikan asupan makanan, penting sekali merawat kebersihan kandang agar udara yang terdapat di kandang berkualitas dan bersih. Pengaturan kandang ayam, suhu, kelembapan, serta ventilasi kandang haruslah baik karena sangat berpengaruh pada kualitas udara. Udara yang bersih tentu dapat menghindarkan ayam dari berbagai penyakit, termasuk menghindari penyakit pilek atau ngorok. Nah, itulah beberapa cara mengobati ayam pilek atau ngorok dengan menggunakan obat alami. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi peternak dan penghobi. Salam kompak, sehat selalu, dan salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.